Ramsa pathar jilang so monsing timung arong along rong asar ke banaman ke balokon. Hawar ke arah hawar ke parlo jiru rong hang arong non ko amda berbartana lelila. Longnet High School along pini ke cheng si annual sport ke toman kon. Hidipia long Karbi Employees Association atum pen cokamat akam kiti atum apat lapen APSC asatan kiundung atum apat kacuaja ne kene kon. Matijong ni phai krehini arni singhason hawar ramsapot awar towar krongkli adung kedo jilang so monsing timung arong along sero kumang kang thimate sarke choma kedo kon labang sa ma along arong tin ason rong isipen inot rong asar do ason rat atum phan rong rupe paklar kelang kechari kapen khat keja keba mesen ji aphan ini arni monsing timung arong monsing timung amet hang ahem along rong isi sorkare gaon bora mojadar adung arai arong asar kerangke diuri klengdon klengsarpo risobasa atau bencing lumpet se pini penke nili henno rong asar lo pusi kepacing ni pontang lo lapen mozara dolo terang ahit pensi rong asar hok ponsi rong rup kacari pon pamisen jiapan putar ke hok alo mate certificate stan pacil pontang lo nangte ini tu cini dam sinan seruk kang tipuke kopia pansi putar lo rong asar jong si civoy juyo polo takte seruk ji kasu keter harlung keter rang keter laso potsi ang thiu kui nanji kupansi kita labang so arong along ko anne aningkan pen ki aron ateng pen rong asar stame te pon ikelang pusi tethat chimung pon stame pini pen ke monsing timung henlo rong asar lobu pachini pon panglo apan alang toma him pen kachopa pon sorkari gaon burha mohon singh terang mojadar doloi terang atu tetong don lapen kadang council pen keram tang kriya ciklo karbiang long rong asar do atapan 6 schedule 2 dar constitutions of indian paragraph 3 and 4 as per the assam gazette extraordinary mate methang kalgaro ajutang bisar kindar jakong appointment alo hodai portalo lasi alang le monsing timung srame amen ke register dunjiapan boli pon poposi nampasini don lapan labang su arong along don krikit hondo lapan akisung abang ke kijun alat siksap piklang pusi nampasini don long ne pen salong itu birpo kami news akisar jongsi hivoyui prote seru kumang kinangi mane la kasu kete halung kete rangki kete miti kete hi kete mitur kete la so po ci sapa pro nangi pula so alam aku ben arandu ko la si claim nang ko abar ke parlo ciru rong hang arong non po anta perwartan atomong kelele lang pusi sai hemnong ditarang pale pinanor por phai kresia por malom APHLC organizing secretary kursing timung pen habar ke parlo utar bar bil pu adip ciru rong hang arong kedam kebang atowar kelang dam BJP सरकार लगे परिवर्तन सरकार पु अनपाटा सबका साथ सबका विकास पु आथेपी सदमे एनलो सदमे हावार के पारलो उतर बर बिल पु आदिम चिरुरong hang arong along ke non pu anta kedam kebang atowar memimpin lang pusi APHLC organizing secretary kursing timung pen ningkepon sdame isi gamang umeme abang ke kece ke be arong malom an ke atok anu anda towar mi pik claim ta claim lablo lapen kaching thor amustame kece kebe atum afansi la muna karbiatum ke do adem ange towa tami meme selam lepin pose APHLC organizing secretary kursing tinu pon jongsi pinap dik angbong karbiatum arong kedam kewang adem an chelang hekhe mulotang de carbon finance council ACEF Dr. Tuliram Ronghang lapen hawar ke hat IMLA dorsing Ronghang atum atu CAO lap non u lapen PGR VGR adem anke kece kebe mate Bengali bihari atum aphan harle lap nang jipta pon kece kebe atum aphan lahai kaching thor amo asai pirong ke sokche athe latum ke lahai longri aparman pen hele kaman or pen kachesong atum kale pasi APHLC Difu LSC organizing secretary Pradip B Pen hawar khan awar kahom dam
report di Pen Raja Prong report Television News bangke dake nilimena rong lo nilimahang thekatim lo sa pinian yanta government scheme bake thekdulong lepelan athe la bangso arong kikim ke ha karbitum karbianglong bachi kim hotpen sila bangso arong kanang dolo lapen la bangso adim bangke nilitum dak pensi lo charli lo dak pensi litum Pinan cubo cilo dagarap tum ta me khelo bang borenga warsa choklem tum ta dolo sta piniani Karbianglong Autonomous Council ben kilang ke pangkri bangke dak hendo pi pateng poteng lo athe dak ke do karbi kali pusi pini ke lakha ponder lo athe la bangso ara tum han pi towar mesen da pi thek aphong lo dak pen da news paklang rong ara tum ta me mat kado weta mi social media news ta me theklong lo sa piniani anta la bangso towar ke selam ifan nonta Karbianglong Autonomous Council atum ke amek chichar chelang amek ka chichar da mabangke ha Bangladesh pen kiwa ke chi atum afan sipini ke towar ke me selam ponang tum theklong ji non la hai along le anda Karbi along le sai delo stela bangso along le anta piniani bangke Karbianglong Autonomous Council atum ke la bangso PGR along le bangke ke chi atum han pinian te eviction hai election hai manne politics ale ke chuenji afansi labangso atumhan ki veksona he pusini lelang tumhan jong damlo imena akarbia masi CM lo EM lo MP lo MLA lo sita karbia tumsi ke phodunde ke ason ke ongthu na ason thegam long buja Karbianglong Autonomous Council kachari atumhan ke nilike condemn lo je Karbia ke fan silang thek pot nilan si pachini lo atowar ke munal tuma theklong polai kado ko bestamila labang so puthake MLA bangke dorsing ronghang ake hailo Karbia rongo bangke towar silang PPC bang ha Bangladesh pen dak nang ke do ke chi atuma fan si addi maklong kawe pin ke dolong le atuma si bang towar ta mesen silang li selam pilu te komat phan lo te la tumon dak ke do tor bila chirong hang rong sore mahno ke chikida ponte tuliram rong hang ke japot tim Karbianglong tame karbi fan ke lang ya bang kalilo ki pudam nai bangke ladak bangke PGR VGR along le aprang dai tum eviction lo 1967 and inkanta 1957 alom ta eviction lo hala bangso eviction ahoda bangke Karbianglong Autonomous Council kachari atum piniani pipot eviction ahead lo ladak ke do ke chi atum han ha Bangladesh pen ke bang ke chi atum han pipol da eviction ahead ke dak ke nilip hanang puweglo 60% ke dake NRC long tamen ave pusi alang letum dak ake che to masinang chithan veglo sta piniani Karbianglong Autonomous Council kachari siam tuliram rong hang pen chenglok aprang kachari Congress kachari pen chenglok piniani anta labangso PGR VGR long le eviction hai hit da bangke lake mang humeme sita labangso eviction hai puloto sa kai eviction nam thu bangke Karbia tumaphan inglong aso tum han si pinip nal tum rong pang thira theklong lo rong pang thir long Akarbia fan pini eviction asai si ke deng pon thu pulotang de komah long kaching hon kente komar phan lo kang hon kente labang helo tum ke nang dang kang hon tanon mang ke plak thu ason si thegam long lo ke chepen Karbi laso ke plak bang ke itum Karbianglong asiam tuliram rong hang pen si ke cheng lo abe silam mang ni tuliram rong hang ke hai ban ki pudai bang ke nang lijong si Karbi aning ang tin 20 tang te prabjin pen PGR VGR dak utor borbil labangso along klam long nang eviction claim jong si claim thek claim man me claim up 8 tang te nang li CMR pupen siono labangso eviction lake PGR VGR along le vek along le tamen ni liang paklang nai de no dolang grazing reserve punon ta field hetan dolang labangso field ni liang te mana paklang thek apen paklang vek ji labangso media pen labangso lam mesin lipachin lo jong si nang li kheching honduk long ri cheng honduk alang li pulo ni li long le insist ni li pek thek pusi pulo and then non pini dak ha Bangladesh pen kewang ake che tum han long le ke pek ke nang li konen si lo ke pek ente agency tong ke pek lo ma duin si lo ke pek nang labang solam bang prabjin pen ratang no lam theche paklang ulam sinili Karbia tum aningkan pen daksi dolo vote chojok lo MLA MP CM paman lo
sa karbia rong ke towar masih awe step pang tek dam sinang la so towar bang ke kenelo yo bang pevar blok selam pipa melo ke selam pita MLA skim pen nale tum stame matha tam thatto imena karbi sialang li fan CM EM paman lo non dak local MLA lang li dorsing rong hang dama tha chen hilang polo jong si karbi alang li ta karbi lo karbi a fansi ka cheng hon nai ma ha Bangladesh pen ke ma ke che fansi kang hon nai hala ba prangsi alang li tu matha nai sa pini ni la bang son ni bang matha dam desi karbi ang long arada fan ini kapacini dai bang ke la hello nili dorsing rong hang jong si karbia khe aning ang thin dolang plutang te prap jin pen dak local MLA alang le MLA skim men karbia nga rong long no ta towar ka pin dolang nang le jong si klem thek the une plutang de nang le MLA ar pupen chi obo moi jong si karbia khe fan lang thek the plutang te nang le ar pupen chi no nu nelo pura long nang le sarandar no la plutang de litum nang kroi po kasi ka prek ratum da chi nai la pen pini ke do BJP long ke do kar bitum ta nang litum matha tha je non ke do bon labang so skim karbia phanle pondet karbia rong phanle pondet ko sutang dhala bang so karbia khe tum jok wanje polo la sila bang so ke pon pedera bang halo etum ining ke oidam bang ke ning duk dam bang ke la si prabjin ben je klo joni ang bong jong si karbia rong towar pi thek the skim deng pon thek the li prutang te nangli MLA ang hoi pen nangli ke claim ji out avelo nangli claim ji out avelo labang nangli ning chibi noi alang li dorsing rong ha ke hai ma lang sin li pat bangso sekolah long headmaster Durgeswar Saikia Jalin si malongsa pot mai ing ponlo tason si alir alon pen kapado nang pura abarim student mate nongnam kacha thangklo alun sepo triennial rong par ketong dun si ning kang sam pen Bluetooth rolling speaker sound system pipa jodunlo pen pothot student atum chuning ridun ateng pet lum sepo triennial rong par ametha kason sepon alunjir ejir partukon labangso ai sekolah long teaching staff Durgeswar Saikia headmaster Arun Taro assistant teacher Rajesh Teron assistant teacher Raju Nagar assistant teacher lason si bangkrip ho lothan bang mate teachers atum labang do lapen headmaster Durgeswar Saikia atin pen abarin student mate nong perennial rong par aphan ciputek thepin ben ningkang sam kacarus pasal itu ben salong itu di report kabile news Martejong ni phai kresia ni ada por phai ke bapor malong pen Karbi Employees Association mate thiek pen KEA atum pen cepate pi pon si retired employees dapat APSC asaplang kunun atau mapan kartu amai kedeng pon bangso kartu amai mek along Borjan Zonal Committee amai posona sing kerang pensi majib pahe pupon lapen Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee rapchun bang baporam BPMC majib alang than pon pini amai alang ale sarko aman pen Karbi Employees Council EM Surjorong Park ketong dot anparta Borjan Vidisi Chairman Sri Sunaram Singna lapen Karbi Employees Association Central Committee amai ko hakim rong pi bidesar borsing teron dun mai ko padam hansi atau kita hansi mai dipidon Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee adun mai ko sing timung pensi karjo ajai mek japon pini karjo ajai mek along bang inquiry net ke retired employees atau mapan karjo pon lapan APS sapna kiundon atau mapan bang karjo pon lason si rakyat terang Babu terang asopo long sodar kathar asopo IT safety birasing hanse asopi Gajendra Tokbi Dorsin Tokbi asopo Priya Tokbi pi Khoya Singh Tokbi asopi bangpen bang thok bracket hom abang pu bang tia tumaphan archopon karjajai mek jut dat pen kijut si sangtirina rong hang pi pen si pini kacetong kidoan kiting tumaphan choropon si pini amai sen pen pachon pon kiti pen elson report na news